א גוט מארגן זונטאג פרשת בשלח. זונטאג פרשת בשלח פון שובבים. אונז גיימיר היינט מאכן די שיעור אביסל שנעל ווייל איך בין נאך אלץ דא, איך בין געווארן געשטראנדעט פון די גרויסע קעלט און די שטורם ווינטן דארטן, און דא זעט אויס ס'איז אביסל ווארעמער, עס זעט אויס ס'איז געבליבן א בעסערע idea צו בלייבן דא, און נאך סיבות. און על כל פנים, אונז גיימיר יעצט אריינגיין גלייך אינעם הערליכן זונטאג. פארדעם האב איך געוואלט דערמאנען אפאר זאכן. so קודם כל, די היינטיגע שיעור איז גע sponsored ביי הרוצה בעילום שמו, שכוח. און און בעצם איז עס גע sponsored אויכעט דורך הרבני הנגיד רבי יעקב יוסף לויבער, יאסי לויבער פון לאנדאן, וואס ער פונעם ערשטן טאג וואס איך האב ארויסגעלייגט דעם חק האט ער מיך גע call ט און ער call ט מיך יעדע פאר טעג געבן feedback, ער איז ממש געווארן אזוי ווי א ambassador אין לאנדאן, און וויפיל אידן ער האט שוין דארטן ארומגערעדט דארטן פארציילן מ'זאל עס לערנען און אלע באדאנקען אים מורא'דיג שטארק, און ער האט מיך דעמאלטס גע call ט אז זיין זון א יונגעלע הערט צו יעדן טאג די חק, חק ולא יעבור, אפילו ווען ער שפילט מיט די toys, ער שפילט מיט די Legos, הערט ער צו די חק אין די background, און אבער ער האט נישט געהאט קיין וועג וויאזוי קען ער האבן צוטריט נאר דורך טאטי'ס טעלעפאן, האט ער מיך דעמאלטס געזאגט מען זאל עס ארויפלייגן אויף אנדערע platforms, און ער האט ערלעדיגט דעמאלטס אז מען זאל עס לייגן אויף זינג, לייגן א link טאקע דא, און אויף זינג קען מען מיטהאלטן אלע קינדער אלע וואס האבן זינג קענען וויסן מען קען מיטהאלטן דארטן, און שוין, פארוואס איז טאקע היינט אזוי special? ער לערנט דאך שוין אזוי די לעצטע פאר חדשים, נאר ווייל מארגן גייט זיין זיין בר מצוה, איז בעצם וואלט איך געדארפט אהין גיין צו די בר מצוה, איינער פון תלמידים פון די ערשטע תלמידים פון פון די וואלן, פון די כוואליעס פון די פון די וועלט, און איינער פון די מייסדי הישיבות פון זינק, אבער אזוי ווי איך קען נישט גיין, וויל איך אים פון דא ווינטשן א מזל טוב שלומי, שלומי לויבער, מזל טוב, מזל טוב פאר די טאטע ר' יעקב יוסף, פאר די גאנצע משפחה, זיידע ר' שמשון, און פאר אלע זיידעס און באבעס, פאר יעדן איינעם א מזל טוב, און בעז השם איין טאג כ'וועל זיין אין לאנדאן וועל איך אריבערקומען עקסטער איבערגעבן די מזל טוב און זאגן א שכוח. שכוח פאר יאסי לויבער, ער פארציילט מיך זייער אסאך שיינע מעשות, מען פארציילט יעצט האט אויפגע pick ט א איד פון לאנ פון שווייץ דאכט זיך מיר א דיין אין די קאר, יענער איז א דיין פון א גרויסע קהילה, און ער האט געהאלטן מיטן אויסהערן די שיעור, אבער אזוי ווי איינער קומט אריין האט ער עס צוגעלאזט אויסגעלאשן, האט אים די דיין געזאגט איך וויל נישט שטערן אין לערנען, איך זעה דו הערסט צו א שיעור, הער עס ווייטער צו. און די דיין האט עפעס אזוי הנאה געהאט זאגט ער אז אינמיטן באקומען א phone call האט ער עס צוגעמאכט. ווען ער געענדיגט די phone call זאגט ער ני לייג אראפ ער האט דיך געפרעגט א גוטע קשיא לאמיך הערן וואס די תירוץ איז. so איז ער מפיץ תורה שכרו הרבה מאוד, זאל טאקע די אייבערשטער באגליקן אים מיט געזונט און מיט נחת און מיט עשירות און ברכה און הצלחה און אלע גוטע זאכן. נאך א זאך האט מען מיר געזאגט אז פאריגע וואך ווען איך האב פארציילט די מעשה פון דא וואוינט א איד, איך האב נישט געדענקט דעמאלטס ווער ס'איז געווען דער צדיק, אבער וואס איז אינטערעסאנט איז געווען איך האב באקומען צענדליגער אפשר מער phone calls, messages פון מענטשן וואס האבן מיך געזאגט די צדיק פון וואס דו האסט גערעדט איז ר' משה לייב סאסובער, און ס'איז היינט זיין יארצייט, די יארצייט איז געווען יענעם טאג וואס איך האב פארגעלערנט דאס, ס'איז געווען ממש א תורה לשמה, אז מ'רעדט שוין פון תורה לשמה. האט מיך איינער אריינגע call ט זאגן אז ס'איז געווען פאריגע וואך אויכעט איינע פון די טעג וואס איז אויסגעפאלן, כ'מיין דאנערשטאג, דעם זעלבן טאג די גמרא וואס אונז האבן געלערנט דא האט ער געלערנט מיט MDY, און דאס זאל איך זאגן פאר ענגליש פאר די MDY זאלן אויך פארשטיין, he felt that he learns every day with MDY with ר' אלי and he learns every day חק לישראל. and חק לישראל has eight לימודים, has תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, זוהר, הלכה און מוסר. comes to די גמרא, and he already in די morning געלערנט with ר' אלי, and he learned מסכת מנחות so beautiful, and he listens to די חק and he says, wait a minute, is it is it a typo because he's learning די same גמרא, and turns out it was exactly די same day it was aligned, ר' אלי און די חק לישראל האבן געלערנט, די גאנצע וועלט האט געלערנט צוזאמען די זעלבע same דף גמרא, which is א תורה לשמה or א kiss from השם like ר' אלי likes to call it, and even I in between בין הסדרים. I listen to Reb Eli because my brother Yidi, זכרונו לברכה, would always tell me, listen, listen, such a געשמאקע שיעור, כה לחי, ס'איז ממש תורה לשמה, און אז מ'פארציילט שוין פון דעם, וועל איך פארציילן אז דאס האט געזאגט, קום פאר די תורה, קום פאר די סחורה, און בלייב פאר די תורה, אז ברוך השם אז דא זאגט מען גוטע סחורה, און אז מ'קומט פאר די סחורה בלייבט מען שוין פאר די תורה. so רבי אלי says it's not about די דף it's about די יומי, און it's ממש די יומי, חק לישראל איז אויך יום ביום, און די דף איז about יום ביום, יעדן טאג אנצופילן. so האט ער געזאגט אז קודם האט ער נישט ליב געהאט די ווארט, he didn't like די ווארט קום פאר די סחורה, stay פאר די תורה, וואס איז סחורה? נאכדעם האט ער געכאפט איין מינוט, כי טוב סחרה מכל סחורה, מ'ווערט אנגערופן אליינס דאס, די סחורה ווערט אנגערופן די תורה. אבער נאך מער האט ער געזאגט, עס שטייט מתוך שלא לשמה בא לשמה, ס'איז ממש דאס, מתוך שלא לשמה, ס'האט ער נאכגעזאגט א ווארט פון סאטמאר רבי זכותו יגן עלינו, שמתוך שלא לשמה, ווייל אינעווייניג, נישט מתוך, מתוך מיינט זיך אינעווייניג, אין די שלא לשמה ליגט דאך אויך בא לשמה, אינעווייניג אין די שלא לשמה ליגט אויך א לשמה באהאלטן, so האב נישט מורא, מ'קען עס לערנען שלא לשמה, ווייל ס'קומט צו צום סוף אז די לשמה קומט ארויס. so stay, קום פאר די סחורה און stay פאר די תורה. thank you very much. און און נאכדעם האט מיר פאר איינער פארציילט, און איך גיי נישט געדענקען די details ווייל ער האט מיך געגעבן זייער אסאך details, איך האב עס נישט אראפגעשריבן, וועגן די טענקער רב זכותו יגן עלינו, עס איז געווען א גרויסער גאון, און ער איז נאך אלס בחור איז ער שוין געווארן רב, און ער איז געווען א א ממש א בקי בשס ובפוסקים ובשולחן ערוך, אזוי ווייט ער איז געווארן אויפגענומען אלס אלס דיין אלס רב אין א קהילה אין א שטעטל, און די און ער איז אנגעקומען צו א פלאץ, דאכט זיך מיר איז די אהבת ישראל געווען דארטן, און ער קומט אן און ער זעט אינגעלייטלעך בעלי בתים, איך איך געדענק נישט פונקטליך די details but כ'על עס כ'על עס מערטשעם נאכאמאל איבערקוקן כ'על עס איבערזאגן נאכאמאל, ווייל ס'דא נאך details וואס איך גיי נישט זאגן יעצט וואס איך געדענק נישט, כ'על עס דעמאלטס איבערזאגן ווען איך ווען איך וועל עס איבערקוקן, אבער די עיקר וואס איז געווען איז ער האט געפרעגט פון די אהבת ישראל אז ער קומט אן דא, און דא דא בעלי בתים וואס זיי ארבעטן א גאנצן טאג, אבער זיי פרעגן אים קשיות אין זוהר, און זיי פרעגן אים קשיות אין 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 קבלה'שע קשיות אין זוהר, און ער ער ליגט נישט אין דעם, ער ליגט יעצט אין אין תורה און אין אין גמרא און הלכה, אבער ער וואונדערט זיך ווי אזוי בעל-בתישע אידן אזעלכע, זיי זיי זיצן אזוי אין חק אין אין זוהר, האבן די אהבת ישראל געזאגט, הייב אן צו לערנען חק לישראל, וועסטו פארשטיין אלעס. האט ער אנגעהויבן היינט צו קען חק לישראל, זאגט ער, האט ער פארשטאנען אז די בעלי בתים פרעגן פון די יעדן טאג'דיגע זוהר וואס זיי האבן געלערנט דארטן. דאס מיינט צו זאגן אז אפילו ביסט א בעל-בתישע אינגערמאן, ביסט א אינגערמאן וואס ארבעט, א בחור וואס זיצט און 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 לערנט, חוץ פון דעם פון זמן הישיבה, וואס נאר מיט די פרייע צייט, וועסט נישט גיין ליידיג, הער עס צו. האב איך איין בחור אריינגעלאזט א voice note, א message אין די hotline, אז ער איז געווען איינמאל צוויי פארטאגס איז ער געגאנגען שפאצירן אינדרויסן פון זיין ישיבה, שפאצירן, און אויף זיין headphones האט ער צוגעהערט דעם hotline, דעם חק שיעור, און פארוואס זוכט א בחור צוויי פארטאגס? ער האט זיך שוין היינטיגע זוהר פארענטפערן דאס, אז ס'איז דא א ענין פון ביינאכט צו לערנען, אבער זעט אויס קען זיין ער איז געווען אויסגערוהט פון פון דורכן טאג, אפשר האט ער זיך אראפגעלייגט אינמיטן טאג. בקיצור איך גיי נישט פרעגן I'm not gonna judge, but ער איז געווען אויף צוויי פארטאגס און ער איז אנגעקומען דארטן, ער איז אנגעקומען דארטן צו אין מאנסי דא seven eleven, און ער האט שפאצירט אריבער דארט מיט זיינע מיט זיינע headphones, זעט ער דארטן ווי עפעס אפאר בחורים וואס זענען אויך אויפגעוואקסן אין היימישע שטיבער, אבער זיי זיצן דארט אין זייער קאר איז אנגעצינדן הויכע music, גוי'אישע music, און זיי באמבארדירן דארטן. און ער האט געהאט אויף זיין headphones האט ער געהאלטן אינמיטן אויסהערן דעמאלטס וויאזוי אונז זינגט מען מיט די בחורים שובו בנים שובבים שובו בנים שובבים עיין שם, קוק עס נאך, און ער געט א נעם ארויס זיין headphones און ער ווייזט פאר די בחורים הערט צו די music, זיי האבן צוגעמאכט יענע music און זיי האבן אנגעהויבן צוצוהערן די music און אלע זענען געווארן mellow, און וואס הערסטו צו וואס איז דאס? זיי האבן געוואלט וויסן נאר נאך וואס נאך, און אונז ווייסט מיר נאכנישט די end of the story, ווייל דאס דאס אליינס איז שוין א גענוג א גוטע story. שוין, יעצט וועלן מיר אריין קריכן גלייך אינעם חק, ווייל איך מוז לויפן היינט גיי איך אביסל חול המועד האלטן מיט די קינדער, נאכדעם אונז גיימיר לערנען אביסל צוזאמען נאכדעם, און און לאמיר אריינקריכן גלייך. די חומש די וואכעדיגע פרשה הייבט זיך אן ויהי בשלח פרעה, מען גייט פארציילן די מעשה פון קריעת ים סוף, וואס די גמרא זאגט שוין קשה זיווגן של אדם קריעת ים סוף, מיילעך הסגולה, און אויך קשה מזונותיו של ישראל קריעת ים סוף, so די וואכעדיגע פרשה איז א סגולה פאר פרנסה, א סגולה פאר שידוכים. וויל איך ווינטשן טאקע פאר אלע חק די הויכע די סגולה פאר פרנסה, חק לישנא לישנא די מזון, so וויל איך ווינטשן טאקע יעדער איינער וואס לערנט דאס טאקע זאל נתעשר ווערן, ממש זאל קענען האבן אזויפיל צו קענען געבן פאר אנדערע, און אלע בחורים זוכן א שידוך און אלע מיידלעך זוכן א שידוך זאלן טרעפן א שידוך געזונטערהייט. אונז האבן ברוך השם די וואך שבת געהאט א שבת קאפעליטש אין די ישיבה, איינע פון די בחורים האבן חתונה נעקסטע וואך, און די וואך גייט זיין די אויפרוף, און האבן מיר אויך געהאט איין בחור האט געגעבן א נאמען פאר זיין baby, ער האט שוין חתונה געהאט, און ער האט געהאט זיין ערשטן קינד יעצט, ער מאכט נישט קיין פדיון הבן ווייל ער איז א כהן אליינס. און לאמיר אריינגיין dive ן גלייך. זאגט די הייליגע פסוק, ויהי ויהי, ס'איז געווען, בשלח פרעה את העם ווען פרעה האט פארשיקט דאס פאלק, ויהי sound ווי א טרויעריגע זאך, ויהי פארוואס נישט שטייט והיה, זאגט שוין אויף דעם, אלע מפרשים זאגן דעם אז ויהי גייט ארויף אויף פרעה, ס'איז געווען א טרויעריגע צייט פאר פרעה, אדער את העם מיינט זאגן די פאלק מיט די ערב רב, עס גייט ארויף אז ווייל די ערב רב זענען מיטגעקומען, ס'איז אויך געווען אזא שטיקל טרויער. אבער דער פשוט פשט ויהי בשלח פרעה, און פרעה האט אוועקגעשיקט צו עם די פאלק ולא נחם אלקים, און דער אייבערשטער האט נישט געפירט דרך ארץ פלשתים דורך די וועג פון וויאזוי דורך די פלשתים, כי קרוב הוא ווייל דאס איז געווען נאנט, נאך א פשט צו כי קרוב הוא, דער אבן עזרא זאגט אז עס איז נאר 10 טעג נאנט צו walk ן פון דארטן ביז ארץ ישראל, נאר פארוואס הייסט עס כי קרוב הוא, מיינט צו זאגן ווייל ס'איז ווייל די פלשתים און די מצריים זענען געווען connected, זענען cousins, און זיי האבן געזאגט אז מ'האט מורא האבן אז טאמער ס'איז זיין עפעס כי אמר אלקים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה, האבן זיי מורא געהאט קודם ס'זאל זיין א מלחמה, האבן זיי מורא געהאט אז די פלשתים וועלן זיך אננעמען פאר די מצריים און ס'איז זיין צרות, אבער די פשוט פשט איז כי אמר אלקים פן ינחם העם בראותם מלחמה, זיי זעהן אויב ס'איז דא א מלחמה פון גרויס פחד ושבו מצרימה זיך צוריקקערן קיין מצרים, מה-דאך ווען זיי האבן געהאט, אפילו זיי האבן געהאט די לאנגע וועג האבן זיי זיך אלץ גע try ט אינמיטן צוריק צו גיין, איז זיכער ווען עס וואלט געווען א גרינגע וועג וואלטן זיי געוואלט צוריק גיין, וואלט געווען א פראבלעם. והוה כד שלח פרעה ית עמא ולא דברינן השם אורח ארעא פלשתאה ארעא קריבא היא ארעא אמר השם דילמא יזיען עמא במחזיהון קרבא ויתיבון למצרים ויסב אלקים את העם די אייבערשטער האט ארומגעפירט דעם פאלק דרך המדבר דרך דעם מדבר ים סוף צום ים סוף וחמשים עלו און אנגעוואפנט זענען זיי ארויפגעגאנגען, דער רשי זאגט איינס פון פינף זענען ארויסגעגאנגען בני ישראל פון די אידישע קינדער לבית מצרים פון לאנד מצרים, און וואס הייסט זענען געווען אנגעוואפנט, פארוואס פארציילט אונז דא דער פסוק יעצט, ווייל שפעטער ס'וועט אנקומען צו די מלחמת עמלק מלחמת סיחון ועוג, וועלן מיר פרעגן וואס הייסט פון ווי האבן זיי געהאט מיליטער, זאגט רשי אז דא קומט מען שוין preemptively פארציילן דא אז זיי האבן געהאט מיטגענומען weapons, און טאקע וועגן דעם ווייל זיי זענען געגאנגען א לאנגע וועג, וואלטן זיי געגאנגען די קורצע וועג וואלטן זיי נישט געדארפט מיטנעמען, אבער זיי האבן געטראכט מען גייט א לאנגע וועג, לאמיר עס מיטנעמען. ואסחר ה' ית עמו אורח מדבר לימא דיוסף מזרזין סליקו בני ישראל מארעא דמצרים. זאגט דער פסוק ווייטער ויקח משה את עצמות יוסף עמו, און משה האט גענומען די ביינער פון יוסף מיט אים, כי השבע השביע, ווייל ער געשוואוירן האט ער געשוואוירן את בני ישראל די אידישע קינדער לאמר אזוי צו זאגן, פקוד יפקד אלקים אתכם, די אייבערשטער גייט אונז ארויסלייזן והעליתם את עצמותי, זאלסט ארויפברענגען מיינע ביינער מזה, פון דא, אתכם מיט ענק. so זאגט רשי, וואס הייסט השבע השביע? אז ער האט געשוואוירן פאר אלע זיינע פאר זייערע קינדער, וואס טייטש נישט נאר פאר ענק וואס עטס הערטס עס, נאר פאר ענקערע קינד'ס קינדער, ווען עטס גייטס ארויסגיין פון דא, זאלט עטס מיך מיטנעמען. און איי, וואס האט ער געזאגט פאר זיינע ברידערס און פאר זייערע קינדער? פארוואס האט ער נישט פארציילט פאר זיין אייגענע קינדער? זאגט די ברטנורא, ווייל יוסף האט דאך געווען אין די נילוס, אין די טייך, און אונז ווייסט מען דאך אז ס'איז געווארן אויפגעהאלטן אביסל דא, ווייל משה איז געגאנגען בעטן יוסף, די נילוס זאל ארויסלייגן יוסף, די גאנצע עולם האט געווארט, אסאך מאל מען ווארט אויף איינעם, איז טאמער ס'איז איינער, ווי מ'זאגט, איין קינד, אנטשולדיגטס מיר, יעדער מוז גיין, דו קענסט קומען מיט א Uber נאכדעם, אבער טאמער ס'איז די גאנצע עולם ווארט, דעמאלטס מוז מען ווארטן, so מ'האט אנגעשוואוירן אז אלע קינדער, ס'איז אלע בני ישראל, זענען געווען באשוואוירן אויף דעם. אזוי זאגט די ברטנורא, במילא האט ער געזאגט נישט נאר פאר זיינע אייגענע קינדער, נאר פארציילט פאר אלע קינדער פון זיינע שבטים אויכעט. און פארוואס טאקע האט ער אים נישט געשוואוירן אזוי ווי יעקב האט אים באשוואוירן, האט יוסף נישט געהאט קיין פראבלעם ווייל יוסף איז געווען דעמאלטס מלך מצרים, אבער עטווארט שוין נישט זיין קיין מלך מצרים, עטווארט וועט שוין נישט זיין קיין שולט דעמאלטס, וויאזוי גייט עטס, איך בעט דיך ענק זאלסט מיך נישט איבערלאזן, עטס מיך ברענגען ארויף. און נאכדעם שטייט והעליתם את עצמותי זאל ארויפברענגען מיינע ביינער מזה פון דא אתכם מיט ענק, מיט דעם לערנט מען זיך אויס, זאגט רשי, אז נישט נאר זיינע שבטים נאר אויך די ברידערס, נישט נאר זיינע ביינער, נאר זיין ברידערס ביינער האט מען אויך ארויפגעברענגט. ואסק משה ית גרמי יוסף עמיה ארי אומה ית בני ישראל למימר. מדכר ידכר, געדענקן זאלסטו געדענקן, השם יזכון, וששון יתגרמי מכה עמכם. זאגט דער פסוק ווייטער ויצאו מסוכות ויחנו באיתם, זיי זענען ארויסגעגאנגען פון סוכות, און ווייל די ערשטע טאג איז שוין געווען אין סוכות, דאס האלט מען שוין ביים צווייטן טאג, day two, ויחנו באיתם, זיי זענען אנגעקומען איתם, וואס איז געווען בקצה המדבר ביים עק פון מדבר, און תלו מסוכות ושרו באיתם דבסתר מדברא, וואס איז ביים עק פון מדבר. והשם, און דער אייבערשטער הולך לפניהם יומם, איז געגאנגען פאר זיי בייטאג אין די form פון א עמוד ענן, בעמוד הענן מיט א וואלקן זויל, להנחותם בהדרך זיי צו ווייזן די וועג, בלילה, דאס איז געווען זייער GPS, די GPS, די God Positioning System, בלילה און ביינאכט בעמוד אש איז געווען א ליכטיגע flood lights וואס האט געוויזן להאיר צו באלייכטן להם פאר צו ווייזן פאר זיי ללכת צו גיין יום ולילה בייטאג און ביינאכט, לאמיר שוין זען ווי די זוהר איז דאס אזוי שיין מסביר. און דער תרגום יונתן זאגט אז די ענן איז געגאנגען אין front פון די אש כדי צו אפטיילן אז די מצריים זאלן זיי נישט זען. און פארוואס דארף מען האבן ביינאכט lights? זאגט די אבן עזרא, ווייל ס'איז געווען א גרויסע פאלק און מ'האט געדארפט האבן פאר יעדן איינעם ווי מ'גייט, ס'איז געווען א ס'איז גענומען א שטיק צייט ארויס יעדן איינעם צו גיין צוזאמען. imagine א קעמפ וואס איז דא א טויזנט קינדער, נעמט א שטיק צייט ווען מ'גייט פון איין פלאץ צום צווייטן, דא רעדט מען פון 600,000 plus, millions. והשם מדבר כדמיים ביממה בעמידא דעננא לדבריתהון באורחא בליליא בעמידא דאשתא לאנהרא להון למיזל ביממה ובליליא. זאגט דער פסוק ווייטער לא ימוש האט זיך נישט אפגעטון עמוד הענן די וואלקן זויל יומם בייטאג ועמוד האש און די פייער זויל לילה ביינאכט לפני העם פארן פאלק זאגט רשי ברענגט ער די גמרא אז ס'איז קיינמאל ס'איז געווען אזוי ווי די changing of the guards אין לאנדאן זעט מען אויך אז ס'איז אייביג דא guards דארטן ווען די אנדערע guard קומט אן שטעלט ער זיך אריין און נאכדעם די צווייטע guard די ערשטע guard walk ט אוועק אזוי איז קיינמאל ווערט נישט אפגעטון דארטן אז ס'זאל נישט זיין קיין guards דאס איז נאר א משל און דא איז געווען אזוי אז דער אייבערשטער האט צוגעשטעלט פאר אונז security א גאנצן צייט 24 hours און ס'איז נישט געווען קיין צייט וואס איז נישט געווען וואס איז מען געבליבן אן קיין security אן קיין ליכטיגקייט אן קיין וועג ווייזער. זאגט דער נביא יעצט, דער נביא איז שופטים און בעצם דער הפטורה הייבט זיך אן אין פרק ד', אבער וויבאלד אונז דארפן האבן 26 פסוקים הייבט די חק אן אביסל פריער, און ס'איז זייער א אינטערעסאנטע מעשה, איך גיי מארגן מער מאריך זיין וואס איז געווען דארטן, but כדי צו פארשטיין אביסל דארף מען, ס'איז געווען נאכדעם וואס די שופטים זענען געשטארבן, אהוד בן גרא און שמגר בן ענת, און ס'איז געווען די אידן זענען צוריק געגאנגען זיי געווארן זענען נעבעך אנגעהויבן צו פירן זיך אויפפירן שלעכט, און אלס א עונש זענען זיי געווארן נישט אונטערגעדרוקט אונטער יבין מלך כנען, יבין איז געווען אזוי ווי מ'זאגט פרעה מלך מצרים, און די מלך כנען האבן געהייסן יבין. און ס'איז דאמאלס געווען דבורה הנביאה, דבורה איז געווען א נביא, אונז זענען געווען progressive נאך פאר any אנדערע nations האבן געהאט א female leader וואס איז געהייסן דבורה הנביאה, וואס איז געווען א גרויסע צדיקת, אזוי צו שוין זעהן די פסוקים ווייטער, און די דבורה הנביאה, אפשר זאל מען לאזן די מעשה פאר שפעטער, עס לאזן אלס surprise, אדער זאל מען יא פארציילן קודם כדי אנצורייצן דעם עולם זאל צוריק קומען דורכאויס די וואך און זעהן וויאזוי ס' unfold ט זיך. זאל מען פארציילן אביסל יעצט און די details זאל מען פארציילן דורכאויס די וואך. basically ס'איז אנגעקומען, ס'איז געווען איינער אין פון די יוואניען פון די כנענישע ארמעי וואס האט געהייסן סיסרא, ער איז געווען די defense minister, די war minister, ער האט געהייסן סיסרא און ער איז געווען אזא מין גיבור, ס'איז נישט געווען קיין קיין שטאט אין די וועלט וואס האט נישט געפאלן ווען ער איז געקומען מיט זיין קול, ער איז געקומען מיט טויזענטער טאנקען און מיט מיליטער, און מ'איז אנגעקומען דארטן, ס'איז נישט געווען קיין קיינער וואס האט זיך געקענט אפילו ארויסראטעווען פון דעם, איז געווען אבער איז אנגעקומען דארטן צו צו נחל קישון, און ס'איז געווען א גאנצע מעשה דארטן, זיי וועלן שוין פארציילן אביסל מער באריכות, און די גאנצע מיליטער איז געפאלן, א רוב חלק איז געווארן איינגעזינקען פון א גרויסע צונאמי, און די איבריגע חלק איז געווארן געהארגעט, געוואלט אנטלויפן, און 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 זענען געהארגעט געווארן דורך ברק וואס איז נאכגעלאפן נאך זיי. סיסרא אליינס האט מצליח געווען צו ראטעווען זיך פון די מלחמה, און ער איז אנטלאפן און געלאפן אינמיטן איז געווען דארטן יעל וואס איז געווען די אשת חבר הקיני, און זי און זי גייט הופ hey סיסרא יא קום אהער האב נישט מורא, און סיסרא איז געווען אזוי צומישט פון וואס גייט פאר דא, אבער ער זעט דא עפעס א פרוי רופט אים אריין, קום אהער קום אהער קום אהער דא, אריינגעברענגט אין די tent דארטן, און דעמאלטס איז officially געווען א peace צווישן איר און די מלך כנען, so האט ער נישט אזוי דערשראקן זיך, און ער זאגט, און ער זאגט please געב מיך אביסל וואסער, איך בין זייער דארשטעריג, אז וואסער? איך האב בעסערע זאכן, און זי געברענגט cheese מיט מילך מיט פוטער. געהאט עפעס מילכיגע זאכן דארטן, און די גמרא זאגט שוין אז ס'איז געווען אויך ס'איז געווען מילך פון nursing מילך, so וואס יעדער ווייסט האט אינעווייניג ווען א baby וויינט, מען געבט אים, מען nurse ט אים, פאלט ער שלאפן, ווייל ס'האט אינעווייניג אין זיך כוחות וואס שלעפט איין, וואס מאכט א מענטש זייער מיד, און זי האט אים געגעבן צו טרינקען, דו האסט נאך מילך, דו האסט נאך מילך, האסט דאס, האסט יענץ, זי האט געברענגט, געגעבן חלב און חמאה און נאך, און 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 נאך אזוי אזוי צו אים אריין גערעדט אז ער זאל ער זאל פילן גענוג safe און friendly דארטן, און ס'איז דא אריכות וואס איז געווען דארטן, און at the end איז ער איינגעשלאפן דארטן אין די tent. איז זי געגאנגען יעל און זי האט ארויסגענומען, יעדע tent האט א נאגל, זי האט א גרויסן נאגל אריינגעלייגט אין די ערד, זי האט ארויסגעשלעפט דעם נאגל, גענומען א האמער און זי האט retightened די tent, אבער זי האט געלייגט די קאפ, דא איז די קאפ פון סיסרא און דא איז די נאגל, און זי איז געגאנגען אזוי טשוק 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 טשוק, און סיסרא וועקט זיך אויף, אה! העלא! sorry! און ס'איז געווען פערטיג, דעם סיסרא האט מען אזוי אוועקגעלייגט. און ער איז געשטארבן. און דאס איז געווען א גרויסע נס, אלע ניסים וואס איז געווען, און און דבורה האט געזינגען שירה, אזוי ווי צו זען באריכות. לאמיר אריין גיין דא אין שופטים ג' פסוק ל', ותכנע מואב ביום ההוא, און מואב האט זיך מכניע געווען אין תחת יד ישראל אונטער די האנט פון די אידן, ותשקוט הארץ שמונים שנה, אויף אכציג יאר איז געווען שטיל, שוין ווייטער שטיל. איינער האט געזאגט איך זאל זאגן די תרגום אויך פאר די פאר די נביא, כאטשיג ס'איז אביסל שפעט, היינט וועל איך עס דאך זאגן, ויתעבר מואבי ביום ההוא תחות יד אנשי ישראל איש דוחת ערו דישראל תמנה שנין ואחריו היה שמגר בן ענת ויך את פלשתים, און איין יאר איז שמגר געווען דארטן, ויך את פלשתים את שש מאות איש במעמד הבקר ויושע גם הוא את ישראל, אים האט געהאלפן אויך דעם אידן, בתרא יבא שמגר בת ענת כתליה את פלשתאי. שית מאה גברין בפרש תוריה ופרק אף יעש ישראל ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני השם ליידער די אידן האבן נאך ווייטער געטון שלעכטס בעיני השם ואיד מות און איידער געשטארבן ויוסיפו בני ישראל מעבד וישקו השם ואיד מות וימכרם השם ביד יבין מלך כנען און דער אייבערשטער האט אלס א עונש האט דער אייבערשטער אונטערגעפירט אזוי אז וימכרם השם ביד יבין מלך כנען אשר מלך בחצור, וואס נאך פאר יהושע האט איינגענומען האט ער געוועלטיגט אין חצור, ושר צבאו און זיין זיין שר צבאו איז געווען א גיבור וואס האט געהייסן סיסרא, והוא יושב בחרושת הגוים, און יבין האט דעמאלטס געוואוינט אין חרושת הגוים וואס איז געווען א נאמען פון א א settlement דארטן, וואס איז געווען זייער שטארק, ער האט געבויט דארטן מיט אסאך ציגלן און הייזער גרויסע זאכן געבויט דארטן, עס האט געהייסן חרושת הגוים. ומסרינן השם ביד יבין מלכא דכנען די מלך בחצור ברב חילות ישראל והוא יסף בתקוף כרקאי עממיו ויצעקו בני ישראל אל השם און די אידישע קינדער האבן געשריגן צו דעם אייבערשטן כי תשע מאות רכב ברזל לו ער האט געהאט 900 אייזערנע טאנקן לו והוא לחץ ער האט געלייגט סטרעס אויף בני ישראל וחזקו עשרים שנה צוואנציג יאר יצעקו בני ישראל קודם השם עלי תשע מאות רסיכן דברזל עלי וידחק את בני ישראל בתקפה עשרין שנים. ודבורה, זאגט די פסוק דא הייבט זיך אן די הפטורה. ודבורה, און ס'איז געווען דבורה אשה נביאה, ס'איז געווען א אשה נביאה, אשת לפידות היא, ס'איז געווען די ווייב פון לפידות, נישט אז זי האט געהייסן לפידות, נאר פארציילט מען אז וויבאלד זי איז געווען א מרת לערנט און נישט געקענט, האט ער געזאגט לאמיר כאטשיג מאכן קנויטן פאר די מנורה אין בית המקדש, און אין די משכן שילה איז געווען דעמאלטס. so וואס האט ער געטון, און במילא האט זי באקומען די נאמען לפידות ווייל ס'איז געווען א גרויסע. א גרויסע אשת חיל, זי איז זוכה געווען צו נביאה, היא שופטת ישראל בעת ההיא, און זי איז געווען די שופטת און ביי די בני ישראל, און זי האט זיי צוריק געברענגט צו תשובה, זי איז געווען א מורא'דיגע powerful פרוי, און זי איז געווען א צדיקת, און זי האט געברענגט די אידן זאלן צוריק תשובה טון. זאגט די כתובים, זאגט די משלי, משלי, שחי רעים לפני טובים, סוף וועט זיין אז די שלעכטע וועלן eventually וועלן זיי זיך מכניע זיין פאר די גוטע, ורשעים על שערי צדיק, און זיי וועלן קומען, די רשעים וועלן קומען זיך בעטן צו די שערי צדיק, לאמיך אריינגיין, לאמיך אריינגיין אין גן עדן, לאמיך, געב מיך, געב מיך, געב מיך, גיב מיר spirituality, געב מיך עפעס הייליג, גם לרעי ישנאי, און אויך פאר די, פאר די ישנאי ראש. אפילו פאר זייערע פריינט זענען זיי באפיינטעט די וואס האבן נישט קיין געלט, א ארעמאן וואס האט נישט קיין געלט, קיינער רעספעקט רעספעקט זיי נישט, ואוהבי עושר רבים, און איינער וואס איז וואס איז א גרויסע עושר האט אסאך גוטע פריינט, אזוי איז אסאך פשטים מיט דעם, און ר' נחמן פרעגט דאס אסאך מאל, וואס איז פשט אז ווען איינער איז א עושר האט ער פלוצלינג אזעלכע גוטע פריינד, יעדער איינער קומט, איך דארף נאר א עצה, איך דארף נאר א עצה, עס קאסט א גרויסע סומע דארטן, וואס זאל איך טון? און און נאך נאכדעם זאגט ר' נחמן, א אינטערעסאנטע זאך איז, אז חלילה אויב פארלירט ער זיין געלט, און suddenly נישטא קיין friend צו באקומען, ער קען אפילו פאר א boost האט ער נישט קיין friend, און וואס איז פשט אין דעם? קיינער קומט אים נישט מייעץ זיין, קיינער פלוצלינג, א רגע, בין איך געווען קלוג צו נישט? אויב בין איך געווען קלוג, דעמאלטס האט מיין עשירות נישט געהאט קיין איינגעלייגט מיט דעם צווייטן זאכן, so פארוואס ווען איך האב נישט קיין געלט קומסטו מיך נישט פרעגן קיין עצות? so דאס איז א גוטע קשיא וואס אסאך מענטשן וואס האבן געהאט אזא מין situation פארשטייען און פרעגן. אבער רבי נחמן זאגט א מורא'דיגע זאך, ווען איינער האט געלט, ווען איינער האט עשירות, האט ער השפעות פון הימל, און במילא ווען מ'קומט אים פרעגן א קשיא, איז זיין תירוץ valid, ווייל ער זיין ער האט אפענע channel צום אייבערשטן, so וועגן דעם ווען ער האט נישט קיין געלט און עס קומט נישט אריין קיין עשירות מער, איז די channel פארשפארט, so אוודאי פרעגט מען נישט קיין קשיות פון אים ווייל זיינע nobody איז interested אין זיינע עצות, מען וויל האבן די עצות וואס קומען פון א אפערע העכערע channel. ווייטער, בז לרעהו חוטא, דער פארשעמט זיין חבר חוטא, פעלט אים א חבר נאכדעם ווייל ער פארלירט אים די חבר, און מכונן ענבים אש עליו, און ווער ס'איז נישט קיין בז ער פארשעמט די וואס פארשעמט נישט, באקומט גוטע חברים און האט חן און אהבה, ער ווערט משובח אין יעדן איינעם. הלא יתי חושי רע בחסד ואמת חושי טוב, דער וואס הלא יתי חושי רע באמת, די מענטשן וואס טראכטן שלעכטס און פארשעמען זייערע חברים, זיי פארבלאנדזשענען און פאר אוועק פונעם גוטן וועג. חסד ואמת לחושי טוב, דער וואס טראכטן גוט, באקומט נאר חסד אמת. כל עצב יהיה מוסר, און יעדע sadness, יעדע sad זאך at the end העט מען פון דעם פארדינען. אין other words, אין ענגליש זאגט מען א ווארט no pain no gain. אז ס'איז דא pain איז דא gain. כל עצב יהיה מוסר, ודבר שפתיים אחלה מחסור. א חוץ פון רעדן אסאך. פון אסאך pain קען מען האבן, קען מען פארדינען, אבער פון אסאך רעדן פארדינט מען נישט. עטרת חכמים אשרם, אז א חכם איז זייער, אזוי ווי מ'האט שוין פריער גערעדט, א חכם איז זייער געשמאק, אבער ווען ער האט עשירות דאס איז שוין זיין קרוין. איוולת כסילים איוולת. און א נאר איז קיין חכמה נישט קיין גרויסע זאך פאר אים, because עשירות איז נישט קיין גוטע זאך פאר אים, ער בלייבט נאר חוזק אין דעם. okay, לאמיר אריינגיין אין משניות. משניות איז פרק פ', איז פ' פרק ז'. איך גיי נישט מאריך זיין צופיל אין די אין די הסברה, נאר דארטן דארף מען שוין גיין באלד, אבער איך וועל עס אביסל מסביר זיין אויף וויפיל איך פארשטיי עס און אויף וויפיל איך קען עס זאגן. so דא רעדט מען פון פאה און לקט שכחה און די אלע זאכן. so כל זית שיש לו שם, משנה א', כל זית שיש לו שם בשדה, אפילו כזית הנטופה בשעתו, ושכחו, טאמער זיי זענען געווען דעמאלטס אין יענע צייטן איז געווען זייער א חשוב'ע בוים וואס איז נישט געווען צופיל דעמאלטס, און טאמער מ'האט עס פארגעסן, אינו שכחה ביים, הייסט עס נישט קיין שכחה. און דא רעדט מען במה דברים אמורים בשמו במעשיו ובמקומו, די דריי זאכן דארף זיין. וואס מיינט עס? זאגט די משנה בשמו שהיה שפכוני או ביישני, ס'האט אזא נאמען שפכוני ביישני וואס ס'גיסט זיך אדער ס'איז אדער ס'שעמט זיך פון אנדערע ביימער ווייל ס'איז דא דארט א איינצעלנע, אדער במעשיו שיהא עושה הרבה ס'מאכט אסאך oil, במקומו שיהא עומד בצד הגת או בצד הפרצים, ושאר כל הזיתים שניים, אויב ס'איז דא צוויי שכחה איז שכחה, שלושה אינם שכחה, טאמער ס'איז דא דריי איז נישט קיין שכחה. אזוי האט מען שוין געלערנט פאריגע וואך אז ס'איז בית שמאי ובית הלל. רבי יוסי אומר אין שכחה לזיתים, בכלל וואס איז זייער חשוב. משנה בית, זית שנמצא עומד בין שלש שורות שני מעללים צווישן צוויי תבואות, און שכח מ'האט פארגעסן אין שכחה איז נישט קיין שכחה, ווייל ס'איז באדעקט געווען so ער האט נישט געדארפט קען ער נישט פארגעסן, ער האט נישט געדארפט עס געדענקן. זית שיש בו סאתים ושכחו אינו שכחה. במה דברים אמורים בזמן שלא התחיל בו ווען מ'האט נישט אנגעהויבן, אבל אם התחיל בו אויב מ'האט שוין אנגעהויבן אפילו כזית הנטופה בשעתו ושכחו יש לו שכחה כל זמן שיש לו תחתיו, אז ס'איז דא אונטער דעם נאך אייל olives, יש לו בראשו איז דא נאך אויבן, קען ער נאך נעמען די מיירא, משתלח המחבר, איינמאל דער קלויבער איז שוין אוועקגעגאנגען, דעמאלטס הייסט עס שוין שכחה. זאגט די משנה ווייטער, איזהו פרי רעדט דא רעדט מען פון טרויבן, הנושב משעת הבצירה, היה בוצר, עוקץ את האשכול, יזבח בעלים, נפל מידו לארץ ונפרד, הרי של בעל הבית, דעמאלטס בלייבט עס פארן באס, המניח את הכלה תחת הגפן, לייגט זיין basket אונטערן גפן בשעה שהוא בוצר, הרי זה גוזל את העניים, על זה נאמר, אל תעשה גביל עולם. משנה ד', אזוי עוללות, כל שאין לה לא כסף ולא נטף, די טרויבן גייען א אקסל אויבן און נטף איז א טראפ אונטן, של בעל הבית דאס באלאנגט פארן בעל הבית, של אין לה כסף ולא נטף, אם יש לה כסף או נטף של בעל הבית באלאנגט פארן באס, אם ספק יצא לעניים, עוללות שברקיבה אם נקרצת מאשכול הרי של בעל הבית, אם לאו הרי של עניים, גרגר יחידי, א strangler וואס איז נאר א one און ס'האט נישט קיין גאנצע זאך, רבי יהודה אומר אשכול הייסט ווי אשכול, חכמים זאגן עוללות הייסט ווי עוללות. משנה ה', המעליל בגפנים, כשם שהוא מעליל בתוך שלו, ער שלעפט ארויס פון דארטן צו זיין, ס'זאל זיין space דארטן, כן הוא מודה שבשלמים, דברי רבי יהודה, רבי מאיר אומר שלא ירשו ואינו שווה בשלמים. משנה ו', קרן לוי', דאס איז די פערדע, נאך 3 יאר וואס איז ערלה וואס מ'טאר עס נישט ניצן, אבער ביי די פערדע יאר דארף מען ארויפברענגען די פירות קיין ירושלים און עסן דארטן מקדש מעשר שני. אדער קען מען עס אויסלייזן און ארויפנעמען די געלט קיין ירושלים, אזוי ווי שטייט בשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש לאילן. איז דאס קרן לוי', בית שמאי אומרים אין לו חומש ואין לו ביאור. ובית הלל אומרים יש לו, בית שמאי אומרים יש לו פרא ויש לו עוללות והעניים פודין לעצמם, בית הלל אומרים כולו לגר. משנה ז', קרן שכולו עוללות רבי עקיבא אומר לבעל, רבי אליעזר אומר לבעל הבית, רבי עקיבא אומר לעניים, רבי אליעזר כי תפצור לא תעולה. ס'שטייט דאך כי תפצור, נאכדעם שטייט לא תעולה. אם אין בציר מנין עוללות, אמר רבי עקיבא וקמך לא תעולה. אפילו כולו עוללות, אם כן למה נאמר למה נאמר כי תפצור לא תעולה. אין לעניים בעוללות קודם הבציר. משנה ח', המקדיש כרמו עד שלא נודעו בו העוללות, אין העוללות לעניים. משנודע בו העוללות העוללות לעניים. רבי יוסי אומר רבי יוסי יתנו שכר לגידולו להקדש, ער דארף געבן די שכר פון די וואקסן להקדש, ואיזו היא שכחה בארץ, כל שאינו יכול לפשוט ידו וליטלה. און ברגליות איז די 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 דאס זענען די ס'דא ס'דא grape vines וואס וואקסן הויעך, דעמאלטס ווייס איך נישט ווי ווייט נעמט עס אז ס'זאל הייסן אז ער האט דורכגעגאנגען. דאס זאגט ער, יתנו שכר לגידולו איזו שכחה בארץ, כל שאינו יכול לפשוט ידו וליטלה, ער קען נישט אויסשטרעקן די הענט און עס נעמען. וברגליות מיינט דאס אויפן פיס, דאס זענען די קליינטשיגע, משיעבר ממנו אז איינמאל גייט אריבער פון דעם. זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט משום רבי שמעון בן יוחאי נאך רבי שמעון בן יוחאי, די גמרא זאגט אין מסכת ברכות דף ח' עמוד א', מאי דכתיב דאס שטייט ואני תפילתי לך ה' עת רצון, איך בין תפילה לך ה' עת רצון, איז פאר דיך באשעפער איז א עת רצון, אימת עת רצון, ווען איז די עת רצון? זאגט ער בשעה שהציבור מתפלל, אין די זעלבע צייט וואס די ציבור דאווענט, א טאמער אפילו מען דאווענט ביחידות, אבער אויב דאווסטו אין די זעלבע צייט וואס די עולם דאווענט אין בית מדרש דעמאלטס איז דא א עת רצון. רבי יוסי בן חנינא אמר די זעלבע זאך, נאר מהכא מ'לערנט עס אויס פון דא, כה אמר השם בעת רצון עניתיך, אין די עת רצון ווען די עולם דאווענט דעמאלטס עניתיך וועל איך דיך ענטפערן. רב אחא בר רבי חנינא אמר מהכא, הן קל כביר לא ימאס תפילת רבים, וכתיב פדה בשלום נפשו מקרב לי כי ברבים היו עמדי. תנא נמי הכא צום אויך געלערנט רבי נתן אומר מנין שאין הקדוש ברוך הוא מואס בתפילתו של רבים, שנאמר הן קל כביר ולא ימאס, וכתיב פדה בשלום נפשי, אז בשלום, בשלום נפשי מקרב לי, אמר הקדוש ברוך הוא כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים מתפלל על ציבור, עם הציבור, דאס איז אלעס די זאכן וואס ברענגט שלום, תורה גמילות חסדים מתפלל עם הציבור, מעלה און עליו, כאילו פדאני, אזוי ווי מיך אויסגעלייזט לי, מיך, ולבני, מיינע קינדער און בין אומות העולם, פון די אומות העולם, אמר ריש לקיש כל מי שיש לו בית הכנסת בעירו, יעדער וואס האט א שול אין זיין שטאט, ואינו נכנס שם ומתפלל און ער גייט נישט אריין דארטן צו דאווענען, נקרא שכן רע, ווערט אנגערופן א bad neighbor, שנאמר, כה אמר ה' על כל שכני הרעים הנוהגים בנחלה, אשר הנחלתי את עמי ארץ ישראל, זעה איך אז נחלה, ווי קומט אריין נחלה אין א שול? זאגט שוין דער מהרש"א, ווייל ס'שטייט דאך אז אלע בתי מדרשים עלן עתיד ווען משיח וועט קומען אלע זיין ארויף גיין אין ארץ ישראל וואס איז דארט וואס ווערט אנגערופן נחלה, ולא עוד אלא שקוראים גלות לו ולבניו, ער איז גורם גלות פאר אים און פאר זיינע קינדער שנאמר הנני נוטשם על אדמתם ובית יהודה אתוש מתוכם, אמר ליה רבי יוחנן איכא סבא בבבל, ס'איז דאך דא אלטע מענטשן אין בבל, תמה האט זיך געוואונדערט ואמר האט געזאגט, ס'שטייט דאך למען ירבו ימיכם וימי בניכם עס וועט זיך פארמערן דיינע טעג און די קינדער פון דיינע קינדער די טעג פון דיינע קינדער, על האדמה, אויף די ערד, וועלכע ערד רעדט מען דא? פון ארץ ישראל, כתיב, אבל בחוץ לארץ לא, עס שטייט נישט אז מען וועט פארמערן די טעג אין חוץ לארץ, כיוון דאמרי ליה מקדמי מחשכא לבי כנישתא נאר מען שטייט אויף צופרי און מען גייט ביינאכט אין שול אריין, און מען האט געזאגט היינו דאעני להו, דאס העלפט זיי אז מען זאל מאריך ימים זיין, כדאמר רבי יהושע בן לוי לבניה, האט רבי יהושע בן לוי געזאגט פאר זיינע קינדער, קדימו שטייטס אויף אינדערפרי, וחשיכין ביינאכט גייטס דאווענען מעריב, ועיילי לבי כנישתא און גייטס דאווענען, גייטס אריין בית מדרש, כי היכי דטרחי ווייל אזוי וועט עטס מאריך ימים זיין. אמר רב אחא ברבי חנינא מאי קרא, פון ווי דער פסוק, אשרי האדם שומע לי לשקוד על דלתותי יום יום, וואויל איז דער מענטש וואס הערט צו מיך צו גיין צו מיינע טירן יום יום, לשמור מזוזות פתחי, וכתיב בתריה נאמען שטייט כי מוצאי מצא חיים, דער וואס טרעפט מיך טרעפט וואס? טרעפט life forever. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, חלק ב', בשלח מ ו עמוד א', זאגט די זוהר הקדוש אזוי, וה' השם הולך לפניהם יומם, די אייבערשטער האט באשאפן, די אייבערשטער האט ביים מציאת מצרים, אזוי ווי צום געלערנט היינט, האט מען געהאט סיי די ענן, און סיי האט מען געהאט אויכעט די עמוד האש, בייטאג און ביינאכט ביידעס מאל האט מען געדארפט באווייזן דאס ליכטיגקייט זאל שיינען, און די אייבערשטער האט צוטיילט אז די 24 שעה איז דא טעג און ס'איז דא נעכט. now, אריינצוגיין אין זוהר language, לילה איז מידת הדין, ס'איז מלכות, און יום איז מידת הרחמים. so, ס'ארבעט אזוי אז ביינאכט ס'ווערט טונקל, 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 און נאכדעם הייבט צוביסלעך אריין שיינען א טראפקעלע ארויף די מארגנשטערן, ס'שיינט אויף און ס'ווערט ליכטיגער און ליכטיגער ליכטיגער ליכטיגער, און ס'ברענגט מער און מער רחמים. So דער אייבערשטער האט באשאפן ביינאכט בעצם אז וואס? אז מענטשן, א טובה פאר די מענטשן, זיי זאלן קענען פארמאכן די אויגן און גיין שלאפן. אבער ס'איז דא מענטשן וואס זענען צדיקים, זיי נוצן אויס די נאכט, וואס אפילו דארטן איז עכט בעצם א זמן פון דינים, גייען זיי און זיי לערנען, מיט דעם זענען זיי מקדים, זיי connect ן די לילה מיט דעם יום, און מיט דעם ברענגען זיי אריין אז ס'זאל זיין אז ס'זאל זיין א חוט של חסד זאל ארויפגיין אויף זיי, ווייל טעמו כי טוב סחרה, זיי קומען פאר די סחורה, לא יכבה בלילה נרו, ווערט שוין אפילו ביינאכט, מאכן זיי נישט צו די ליכט די לייכטעלע, וואס זיי ווילן אריינברענגען די חסד און די רחמים אריין אינעווייניג אין דעם נאכט אין די מלכות. So אונז האמיר עס אריינגיין אביסל מער אין די, so דורך דעם וואס זיי לערנען ווייזן זיי אז זיי האבן ליב דעם אייבערשטן, ווייל דער אייבערשטער האט געשריבן אין די תורה ווייל ער האט ליב די אידן, און דער אייבערשטער רעדט צו די אידן דורך די תורה, so אז מען לערנט די אייבערשטער'ס ווערטער און ביינאכט connect מען די יומם ולילה, וויאזוי connect מען עס? נישטא קיין glue, מען connect עס מיט די זאך וואס הייסט תורה, מען connect עס מיט די מיט די תורה, מיט די אהבה, די תורה ווערט אנגערופן אהבה, אזוי ווי אונז זעהן מיר דארטן אהבת עולם. אהבתו השם אלהינו תורה תורה אהבת עולם אהבתנו חמלה גדולה וסליחה מלא אבינו מלכינו ואברהם אבינו אב רחמן המרחם רחם להם סיין בלבני אבינו אבינו נס גשמו יעלו מוי ללמד שמו ולעשות לקיים אז כל יזם תריסכו ויאהבו. און ממילא וואס געשענט איז אז ס'ווערט מייחד קודשא בריך הוא ושכינתיה דורך דעם וואס מ'מאכט מ'קאנעקטעד דעם יום מיט די לילה אזוי ווי צו זען אינעווייניג. והשם, יוד קיי וואו קיי הולך לפניהם יומם, גייען פאר זיי בייטאג, רבי יוסי פסח רבי יוסי תנא אזוי, ס'שטייט דוד המלך זאגט למנצח על איילת השחר, אויף דעם פרי מארגן, אויף דעם מארגנשטערן, מזמור לדוד, דאס איז א געזאנג פאר דוד. כמה חביבה אורייתא, ווי באליבט זענען די ווערטער פון די תורה וואס דער אייבערשטער האט גערעדט צו די גאנץ כלל ישראל, די קודשא בריך הוא פונעם אייבערשטן, כל מאן דשתדל באורייתא, יעדער איינער וואס זיצט און לערנט רחם הוא לעילא איז ער beloved, ער איז באליבט אויבן אין הימל ביים אייבערשטן און ביי אלע פמליא של מעלה, און רחם הוא לתתא איז אויך באליבט דא אונטן אויף די וועלט. קודשא בריך הוא אצית ליה למלילא, דער אייבערשטער אליינס הערט צו צו זיינע ווערטער, לא שביק ליה בהאי עלמא, דער אייבערשטער פארלאזט אים נישט, נישט אויף די וועלט, ולא שביק ליה בעלמא דאתי, און ער פארלאזט אים נישט אויף יענע וועלט. אזוי ווי ער טיילט נישט אפ פון יום און פון לילה און זיי ער פארלאזט נישט די תורה ביינאכט אויך נישט, אזוי אויך איז דער אייבערשטער די תורה פארלאזט אים נישט. ואורייתא בעי למעלי בה ביממא ולילה, און די תורה דארף מען דאך מגיע זיין און לערנען סיי בייטאג און סיי ביינאכט, דכתיב וואס שטייט ישעיה הנביא זאגט והגית בו יומם ולילה, וואס זאל מען דעם זיך לערנען סיי בייטאג און סיי ביינאכט, דכתיב וואס שטייט אם לא בריתי יומם ולילה, און נאכדעם שטייט חוקות שמים וארץ לא שמתי. ותינח ביממא פארשטיי איך, בייטאג פארשטיי איך אז מ'זאל לערנען, אבער ליליא אמאי פארוואס דארף מען לערנען ביינאכט? בגין דיהא שכיח לגבי שמא קדישא שלים, זאל זיין אז די נאמען פונעם אייבערשטן זאל זיין גאנץ. וואס פשט? וואס מיינט דאס? ס'איז דא יוד קיי וואו קיי, so די יוד קיי וואו דאס איז די ספירות פון כתר ביז יסוד, דאס ווערט אנגערופן יומם די טאג, און נאכדעם לילה איז די היי, די היי איז לילה וואס איז די אויך מלכות, און דורך דעם וואס מען לערנט תורה ביום ובלילה מאכט מען ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, מען מאכט פון דעם א יחוד. מען מאכט פון דעם אז יוד קיי און וואו, לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, אלעס איז איינס, אבער עס איז דא די כוחות פון וואס מען איז מייחד, בגין דהאי שכיח לגבי שמא קדישא שלום, כמה דלית יומא בלא ליליא, אזוי ווי א טאג, א גאנצן טאג איז twenty four hours, ס'איז נישט דא אזא זאך אז ס'זאל זיין, אז ס'איז נישט דא אזא זאך א גאנצע טאג זאל זיין אן א נאכט, ס'קומט מיט א נאכט. ולאו איהו שלם, עס איז נישט גאנץ, אלא דא עם דא, נאר טאמער ס'איז דא בייטאג און ביינאכט. כך באורייתא, איז אויך די זעלבע זאך די תורה דארף להשתכח עמיה, דארף זיין מיט אים, לבר נש, ביים מענטש, יומם ולילה סיי בייטאג און סיי ביינאכט, למהוי שלמותא, ס'זאל זיין א שלימות לגבי די בר נש, יומם ולילה, א גאנצע, אזוי ווי ס'איז דא א טאג און א נאכט, א נאכט און א טאג, אזוי אויך זאל זיין תורה ביינאכט און בייטאג. והא איתמר, דאס האבן מיר געלערנט, די עיקרא דליליא בפלגותא ואילך, אז די עיקר תורה מ'זאל לערנען איז פון חצות, פון חצות ביינאכט און ווייטער, ואף על גב דפלגא קדמיתא בכללא דליליא, כאטשיג די ערשטע חלק, ס'טייטש די ערשטע העלפט נאך פאר חצות, הייסט אויכעט נאכט, פון די שקיעה הייסט אויך נאכט, אבל בפלגות ליליא, אבער ביי חצות פון נאכט, קודשא בריך הוא אהל בגנצא דעדן, דער אייבערשטער אליינס גייט ארויף אין גן עדן, לאשתשועי עם צדיקייא, זיך צו משתשע זיין מיט צדיקים, אזוי ווי א טאטע וואס איז א busy מענטש אפילו, ער האט אזויפיל צו טון און נעמט care פון אזויפיל זאכן, ער האט נישט קיין צייט, at one point זאגט ער, יעצט גיי איך שפילן מיט מיינע קינדערלעך, יעצט גיי איך פארציילן א מעשה פאר די קינדער, יעצט גייען מיר יעצט אביסל פארברענגען מיט די קינדער, איז די זעלבע זאך דער אייבערשטער זאגט ביינאכט נאך חצות, יעצט גיי איך זיך כביכול משתשע זיין, מען גייט זיך שפילן כאילו מיט די צדיקים און פארברענגען, וכדין בעי ליה לבר נש למיקם ולמלי באורייתא, און דעמאלטס דארף א מענטש זיך זיך עוסק זיין, אויפשטיין און זיך פלאגן אין תורה, פארוואס? אזוי ווי צו מפרש געווען פריער, והא איתמר, און דאס האבן מיר דאך שוין געלערנט אז וואס דקודשא בריך הוא וכל צדיקיא דבגנצא דעדן, אז דער אייבערשטער מיט אלע צדיקים פון גן עדן כולהו צייתין לקליה, יעדער איינער הערט צו צו זיין קול, צו זיין לימוד התורה, הדא הוא דכתיב דאס שטייט אין שיר השירים, היושבת בגנים, די וואס זיצן אין גן עדן, אלע צדיקים מיטן אייבערשטן, חברים מקשיבים לקולך, זיי הערן צו צו דיין קול, השמיעיני, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראיך נאוה, ואוקמוה איז מען שוין געזעצט היושבת בגנים, ווער איז דאס היושבת בגנים דא כנסת ישראל וואס איז די שכינה, די משבחת ליה לקודשא בריך הוא, וואס איז משבח דעם קודשא בריך הוא, בשבחא דאורייתא בליליא, מיט שבחים פונעם תורה וואס איז אין ביינאכט, זכאה וואויל איז חולקיה, דער וואס איז חלק דמאן דאשתתף בהדה, ווער עס קען זיך משתף זיין און פארטנערן מיט דעם, לשבחא ליה לקודשא צו לויבן דעם אייבערשטן, לקודשא בריך הוא בשבחא דאורייתא, מיט די שבחים פונעם תורה, וכד אתי צפרא אזוי ווי ס'ווערט ליכטיג ס'ווערט צופרי, כנסת ישראל אתת, קומט די כנסת ישראל די שכינה און אתת ומשתעשע ביה בקודשא בריך הוא, און די כנסת ישראל מיט די קודשא בריך הוא זענען זיך מייחד און ס'ווערט א מורא'דיגע מאמענט, ואושט לה לגבה שרביטא דחסד, אזוי ווי ביי אסתר שטייט דארטן אז כ'האב מורא צו קומען צום מלך און ער האט נישט זי האט נישט אויסגעשפרייט די שרביט הזהב, דארטן שרביט הזהב איז דינים, דא איז דא א שרביט חסד וואס דער אייבערשטער דער מלך שטרעקט אויס ולא עלה בחדוי. און נישט נאר פאר די שכינה אליינס ווערט אויסגעשטרעקט דעם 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 חוט של חסד, ולא עלה וכו', אלא עלה, נאר אויף דעם מענטש, ועל אינן דמשתתפין בהדיה, נו, און אויף אלע וואס זענען זיך משתתף אין דעם וואס זיצן און לערנען, והוא איתמר דכתיב, און דאס וואס עס שטייט, יו יו יומם יצוה ה' חסדו, יומם יצוה ה' חסדו, דער אייבערשטער באוועלט זיין חסד פאר זיינע קינדערלעך, ובלילה, און דורך דעם. פארוואס ובלילה ווייל ווייל בלילה ובלילה שירה עמו זינגט ער מיט אים מיט די תורה והדא איילת השחר יקרא און דאס הייסט אז מען שטייט אויף אינדערפרי די פרי מארגן קומט אויף זאגט דער פסוק זאגט די הלכה הלכות איסורי ביאה אין אין די רמב ם א' יעצט איז אזוי שטייט אזוי. א מענטש דארף וואטשן נישט צו נכשל ווערן אין קיין עריות, so האט דער אייבערשטער אדער די חכמים געשטעלט גדירים און סייגים אז מען זאל זיך נישט מייחד זיין מיט קיינעם, so זאגט די הלכה אזוי אסור להתייחד, מען זאל זיך נישט מייחד זיין עם ערווה מן העריות, איינע פון די עריות וואס מען טאר נישט מייחד זיין, בין זקנה סיי צו ס'איז אלט בין ילדה סיי צו יונג, שדבר זה גורם לגלות ערווה, דאס איז די ענדע איז גורם אז מגלות אז גילוי עריות, חוץ מאם עם בנה, א מאמע מיט א קינד. איז נישט קיין שום פראבלעם, והאב עם בתו, טאטע מיט א טאכטער, והבעל עם אשתו נידה, א מאן מיט א ווייב וואס איז נידה, וחתן שפרסה אשתו נידה קודם שיבעול, טאמער א חתן וואס איז זיין ווייב געווארן נידה פאר זיי האבן נאך געוואוינט צוזאמען, אסור להתייחד עמה, טאר זיך נישט מייחד זיין, אלא היא ישנה בין הנשים, זי שלאפט צווישן פרויען והוא ישן בין האנשים, ואם בא עליה ביאה ראשונה, ואחר כך נטמאה, אויב איז שוין געווען א ביאה ראשונה, און נאכדעם איז זי געווארן טמא, מותר להתייחד עמה מעג זיך מייחד זיין. סעיף ב', לא נחשדו ישראל על משכב זכר ועל בהמה, ס'איז דא די אראבישע לענדער איז דא זאגט מען דארף מען וואטשן אז די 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 goats זיין נישט אליין מיט קיין goat, די אראבערס זענען פאסטוכער אליינס דארט אויפן גאס, און זיי ווען ס'קומט צו שידוכים פרעגט מען so who is it? Is it a boy a girl a goat? ווי האלט מען דא? So ביי אידן איז נישטא אזא זאך דארף מען נישט חושד זיין, אונז זעמיר א עם הנבחר אונז זעמיר בני מלכים, לא נחשדו ישראל על משכב זכר ועל בהמה, לפיכך וועגן דעם אין אסור להתייחד עמהם, ס'איז נישטא קיין שום איסור מייחד צו זיין ווייל ס'איז נישט קיין שום חשד אויף דעם, ואם נתרחק ואם נתרחק אפילו ביחוד זכר בהמה, טאמער איינער פילט אז ער וויל יא זיך אפווייטערן פון דעם, זאל מען נישט חוזק מאכן פון דעם, נאר הרי זה משובח, איז די, מ'זאל אים אויסלויבן, גדולי חכמים מרחיקים הבהמה כדי שלא יתייחדו עמם, און עס איז געווען גרויסע, עס איז געווען גרויסע קלוגע מענטשן וואס האבן דערווייטערט זיך פון בהמות, זיי האבן נישט געוואלט זיך אריינלייגן אין קיין שום situations, אפשר נישט אפילו ווייל זיי האבן מורא געהאט, אפשר האבן זיי מורא געהאט וואס מענטשן וועלן זאגן אפילו. ואיסור יחוד עריות מפי הקבלה, זאגט דער רמב ם עס איז נישט קיין דאורייתא, דאס האבן די רבנן צוגעלייגט אז עס זאל נישט זיין קיין. יעצט גייט מען אריין אין די חידה, די חידה, די הייליגע חידה זאגט מוסר 44. די מוסר איז מלוקד ווייטער אז פארוואס זעמער אונז אין גלות? וואס גייט דא פאר? אונז זעמער אין גלות און מען גייט ארויס פון גלות, מען גייט אריין אין גלות, מען גייט פון די גלות פון יענע גלות. ס'איז אלעס דא reasons דערביי. אונז זעמער אין גלות כדי צו מברר זיין ניצוצות הקדושה. כל הגליות הם לברר ניצוצות הקדושה. ס'איז אלעס דא א reason. מצרים ירד עמי בראשונה לברר צו מברר זיין ניצוצי קרי של אדם הראשון. דאס איז אנגעהויבן צו fix ן, ס'איז אלעס תיקון עולם, מען fix ט די וועלט, ס'איז אלעס תיקונים. ויען כי ירדו לשערים עם השם ארבעים ותשע שערי טומאה, מ'איז אריינגעפאלן אין די מ ט שערי טומאה, הגם שעל ידי תוקף השעבוד בחומר ובלבנים, כאטשיג דורך דעם וואס דורך די שווערע שעבוד וואס זיי האבן דורכגעגאנגען מיט די חומר ובלבנים, היו מוציאים האבן זיי ארויסגעשלעפט פון דארט ניצוצי הקדושה, אבער מצד אחר הם כשלו ונפלו על ידי עבודה זרה בשוגג, זיי זענען אריינגעפאלן און זענען נכשל געווארן מיט עבודה זרה בשוגג וכיוצא נאך זאכן. וירדו זענען אריינגעפאלן לארבעה ותשעה שערי טומאה אין די מ ט שערי טומאה. חס ושלום אם היו שוהין עוד רגע, אויב וואלטן זיי געבליבן דארט נאך א רגע היו נטמעים בשער החמישים וואלטן זיי אריינגעפאלן אין די פופציגסטע שער, לכן נגאלו וועגן דעם האבן זיי שנעל ארויסגעלייזט, ווייל דעמאלטס וואלט שוין געווען אביסל צו שפעט אים ארויסצולייזן. ועל ידי העגל נתחייבו בגליות, און דורך דעם וואס זיי האבן געדינט די עגל זענען זיי געווארן מחויב נאכאמאל צו פאלן אין גליות אריין. והכל לברר ניצוצות הקדושה. אלעס כדי צו קענען מברר זיין ניצוצות הקדושה ולא נגאלו אבותינו ממצרים כי אם בזכות שהיו גדורים בערווה ואיך עתה שאנחנו קרובים לתשועה איך מחדש מכניס ניצוצות הקדושה בסטרא אחרא פוגם כמה פגמים וכמה מיני חטאות ווי אזוי קענסטו זיך אריינלייגן נאכאמאל צוריק אין דעם איינער וואס האט שוין אפגע clean ט אלעס שוין clean dishes יעצט גייסטו אנכאפן מיט שמוציגע הענט הלא זה גורם אורך הגלות ס'מאכט נאך לענגער ווארטן יעצט דארף מען וואשן נאכאמאל dishes ואוי לו שגורם גלות השכינה וויי פאר דעם וואס האלט אויף די שכינה די שכינה איז דאך אויך אין גלות צוזאמען מיט אונז. so אויב איינער וואס האלט אויף די dishes יעצט צו וואשן און מען קען נאכנישט גיין, וועם האלט ער אויף? נישט נאר זיך, און נישט נאר אלע מענטשן ארום, נאר די שכינה אויך, ווייל די שכינה גייט מיט מיט דיך א גאנצע צייט אין גלות. אוי לו שגורם צער כל העולמות, ער איז גורם צער פאר אלע וועלטן, און אלע וועלטן ווארטן אויף דעם גאולה שוין. אוי לו שגורם צער לכל ישראל, ער איז דאך גורם צער פאר אלע אידן שלהיות גולם מעל שלחן אביהן שבשמים, ס'איז נישטא קיין גרעסערע pain פון זיין אוועק פון די עלטערנ'ס home און נישט קענען זיין צוזאמען מיט שלחן אביהם. אוי, אהא, נפשי שגורם ביטול התורה בעבודה, ער מבטל דעם דאך תורה און עבודה, וחילול שמו יתברך בין הגוים, עס איז א חילול השם צווישן די גוים. לכן, וועגן דעם ייבוש איז כדאי, עס איז א נארמאלע זאך, עס איז א גוטע זאך אז מען שעמט זיך ווי כולם מאוד, זיך זייער שטארק שעמען וואס זיי געטון, אבער זאגט די חידא, די וויכטיגע זאך, מען זאל נישט אויפגעבן, מען זאל נישט מיינען אז מען איז שוין דערנאך און מען האט נישט קיין וועג ארויס, נאר וואס דען, ויחזור, מען זאל צוריק קומען בתשובה שלימה. נישט סתם זאגן כאטש איך טו תשובה, נאר די תשובה שלימה, א complete תשובה, און דארפסט נישט מורא האבן אז דער אייבערשטער וועט נישט וועט דיך נישט מוחל זיין, והשם ווייל דער אייבערשטער לא ימנע טוב, ער וויל נישט צוריקהאלטן קיין גוטס, פארוואס? ווייל ס'שטייט כי הוא רוצה, ווייל ער וויל בתשובת הרשעים, ער וויל אפילו די רשעים זאלן תשובה טון און זיי מקבל זיין, אונז זאל מען אלע מקבל זיין טאקע, מען זאל טון תשובה, עס קומט די ימי השובבים יעצט, מען האלט אינמיטן די ימי השובבים, איז דאך special צייט פאר דעם אז אלע פיקסינגען זאלן געשען, און מען זאל שוין טאקע ארויסגיין פון גלות, אזוי ווי די וואכעדיגע פרשה זעהן מיר אז מען גייט ארויס פון גלות, זאל מען שוין אויך ארויסגיין מיטן גלות, מען זאל שוין שפאלטן אלע ים סופים פאר אונז, יעדער זאל זוכה זיין צו שידוכים, און צו פרנסה, און צו אלע גוטע זאכן, אמן, ברוך השם לעולם אמן ואמן.